Okay, I cairnt go ré líoch. Cadí a céimhéid scolna gcuilcáisiniu a bhfuil an taobh an ónas go nosglófraid sa bhlionnta támhacht rán. Um, well, it's only well actually talk change agus a go gan a talking on spatial agus an ráte sa láthair. Egan mun levéil tá bar agus 3K de school an gaige ar an Ilan tá siad lín ver goma. Ach nuair tá kaint ar an ráta sin for the gré colátí is lu ar fad an Kate down agus an lín acu batá an sin seachde as an trocadó chundi níléir is gré colláiste a bháin insta chunda he sin agus caí é sin a ahrú má tá daltaí ag fastal ar bunscoil an an gaige agus mór an deir ra acu ag fastal a man go ná verle cadí siad an gaige. An antanga tá sealfa acu ag a mun levéil. Mór mai sin an é sin a clachta é sin a dhéú agus tógáil ar sin ag a mean levéil. Tá an éir sin feble le múna na gaige is chun a mean verle. Go rocky na se chom an adulti sin arbe international gaige an rewa atá uha. So tasting an rira Montomans golfet á fi seo caihí bratniú ar an líon gweicláistí a rúbalt suas a dro céad gweicláiste ar an Ilan na blinta tá macroin agus ag tosús na cantar fáis ach go háirithe. But a chuin bhfuil sé in isis ná ní léon rastal a golfa an ar na bhíní sta cantar a hockey glen arfachtas im lína ní bhah ein rastal á dhéana a bhar aon duna na bhíní duna céite a bhótá dún sta cantar éagsúla. Agus is fibóí sin